Bonjour jiaby. Antsika io resaka kabarin'ny kamarady. Karaha zaho koa boko anisan'olo be kamarady. De fa antena koa navoa koa tamin'ny fiainana kabarin'ny kamarady. Ary zaho miteny navoa tsy midika zaho tsary nagnano raha tsy nanjary olo. Sûr et certain zaho navy nagnano raha tsy nanjary, tsy zakan'olo, tsy tian'olo. Fa mety tsy avy amin'ny sofina ka wala zaho mety tsy consciente amin'le raha nataoko. Fa raha haiko foana zaho tsy tonga lafatra, tsy parfaite. Zay foana raha haiko zaho tsy tonga lafatra. Tsy voatery olo foana nagnano hadisoana taminaka fa sûr zaho navy nagnano hadisoana tamin'olo fa raha garantiko foana zaho tsary nidépasser limite, surtout resaka manena. Resaka fofokaina tsary nataoko tamin'olo hoe raha tsy nanjary wala nandeha nanapaka sotry ny namako, wala nandeha nisabosabote olo tsary nataoko tamin'ny fiainako garantiko. Fa hoe karaha adiady madinika raha sûr et certain navy nagnano raha tsy tian'olo zaho tant que zaho olombelogno miloloha lanitra. Fa amintsika zany antsika be namana, antsika misy namana, antsika tia namana ndraiky tout ça, mila haintsika manavaka ny namana sy namanamana. Tsy olo jiaby miara-mitsika. Misy catégorie ny raha jiaby amin'ny fiainana ty. Misy catégorie fiainana karaha escalier io. Misy 1, 2, 3, 4 karaha zany. Ke mila haintsika manavaka an'iny. Karaha zay. Ary tsy sakana ny tena tsy mitia olo hoe itia olo iny afaka mitia olo amin'ny fo koa. Fa tsy afaka miconsidérer olo afaka confienao fiainanao, wala afaka partagenao secretnao, wala afaka hoe izy koa mila mamaly le ataonao iny. Amin'ny olombelo tsy mitovy, tsy hitovy mihitsy. Possible raha vitanao amin'olo tsy vitan'olo aminao, raha vitan'olo aminao tsy vitanao amin'olo. Karaha zay. Fa mahay za mitsombina ny tena namana de tena miara-mi. Fa tsy olo jiaby miara-mi. Par exemple antsika amin'ny Facebook ato zokiko zandriko olo jiaby. Afaka zokiko oui zandriko tsisy prix. Au contraire partage bonheur amin'olo tsy manino aby iny. Fa tsy midika olo zokiko zandriko jiaby reny miconsidérenao hoe zokiko zandriko mihitsy. Iny mila tandremantsika. Mila haintsika hoe tsy olo jiaby miara-mitsika, ary tsy olo jiaby mitia antsika, ary tsy obligé olo tiavintsika hitia antsika koa. Fa tsy sakana andeha tia olo iny, fa antena foana mitandrina, mila analysentsika tsara mihitsy hoe olo ty hoe karakory ndraiky karakory. Karaha zay. Ok? Karaha par exemple karaha zao zao haiko tsara mihitsy hoe misy namako spécialy toaka fo. Haiko hoe misy namako hoe spécialy ohatra hoe soirée spécialy. Haiko hoe misy namako karaha zany. Fa tena zarako fitiavana tsisy sans hypocrite mihitsy fa miara-mi tena hoe pour la vie. C'est autre chose. Na tsy dia raika aminaka isan'andro fa izy miara-mi. Karaha zany. Tsy olo jiaby miara-mintsika. Ary boko amin'ny namana amin'olo. Tsy possible anao namana amin'olo de tena vraie vie-nao tantaranao amin'olo iny. Fivoahan-draha maray, fivadihan-draha mandeha, manaraka fara, ho avy amin'izay fangala-baraka, tout ça. Koa ndraiky boka olo iny mahay secretnao fa tsy exprès-nao ny tantara secretnao. Hainy tamin'olo wala hainy satria tsika ty boka na biby ambanin'ny tany fo mbo hitantsika. Misy olo mahay raha mombanao ka un jour anao balansena hoe fangala-baraka na mangala-baraka amin'iny, asakasaka n'le magnano azy tsy manino. Azonao tsy manino. Fa le anao trompe mihitsy amin'ny conscience ny tena hoe anao mihitsy ny tantara vie-nao satria anao miconsidérer olo iny miara-minao tsy azo atao. Tsy azo atao raha karaha reny. Tsy olo jiaby mipetaka aminao mitia anao. Tsy olo jiaby miresaka aminao mitia anao. Ary tsy olo jiaby namanao, tsy olo jiaby miara-minao, tsy olo jiaby mérité mahay raha mombanao détail. Karaha zany mila haintsika zany, mila haintsika olombelo raha zany antsika jiaby. Tsy akanavanana zaho na ia. Boka zaho miteny zany tsy hoe trano-pagnahy fa somary nisy expérience maromaro kely satria donc le olo mahay zaho ato mahay tsara karakory zaho be namana ny olo mandeha aminay aty. Reny ndraiky tsy ferana. Satria zaho misy momany reraka be. Zaho tsy tiako tsony olo mandeha aminay. Fa misy zina karaha ohatra ny automatique ty olo iny koa mikaiky zaho na karaha ty na tsela dia raiky zay ke tafandesiko aminay aty karaha zay. Misy zaho zao fa mifidifidy olo andesina aminay de olo iny koa avy eo zaho tsy masaky mandroaka olo, raisiko tsara, karakaraiko.
karaha zany nanaka zany fa tsy olo jiaby tiako mahay kabarinaka, tsy olo jiaby namako, tsy olo jiaby na zaho miresaka amin'olo tsy considéreko meilleur amiko karaha zay. Atsika zany mila mitandrina amin'ny raha io amin'ny kabary io fa atsika koa mahay mitandrina zany donc atsika olo jiaby olombelo jiaby ambony donia ty mety vitsivitsy foana ady satria limitentsika boka raha resan'ny vavantsika amin'olo hoe za miresaka amin'ny fulany zany raha farany limite resako, za miresaka amin'ity mety mitohitohy kely, za miresaka amin'ire mety karakaraha zay kely, mety raha otrika koa mahay mitandrina zany mety tsy de grave zany ady. Zay foana tena mila tandremantsika amin'ny fiainana, aza miconsidérer olo jiaby namanao fa tsy midikanao tsy tia izy ndraiky afaka mitia olo iny io fa mitandrina. Zao ty zao par exemple misy olo tena hoe fa haiko mihitsy hoe henoko mihitsy hoe mifosa zao miteny zao fa zao tsy miteny, tsy teneniko aminazy aby. Tant que izy tsy miara-mihinaka azy henoko mifosa zao izy libre, moi je m'en fous. Fa namako akaiky foana manao ina aminakahy ndro mamparary zaho satria miara-mihinaka azy fa partageako raha jiaby. Fa zao ndraiky boko tsary nisy miara-mihinaka nitrahira zaho hoe resaka tsikotsiko zany ohatrany raha hafa mais bon tsary nisy hoe raha niconfiako tamin'ny miara-miko iny mipariparitaka tany moamoan'izay mpinamana iny zaho mbola tsary nisy satria zaho tsy be miara-mi zaho zany tsy be raha misy donc roa telo karaha io tena hoe miara-mihinaka karaha zany le fiainana. Fa i camarade ndraiky maro zokiko zanjiko maro be mihitsy tout le monde la famille dans Facebook surtout olo jiaby mpiavana. Fa zao ndraiky misy olo tsy miara-mihinaka izy fa tiako considéreko karaha zany zay tsy mikorana firy to za ino fa sy ndraikindraiky fa izy tsy considéreko karaha zanjiko ke zany izy fa antena ty boka fa matetika voa koa ary possible mavoa olo koa karaha surtout tena misy vava ty possible blessé olo iny tsy voatery tanana foana blessé olo fa possible vavantena koa blessé olo koa antena tsy tonga lafatra fa atsika foana mila mahay manavaka namana sy namana karaha zay. Fa mirary ny tsara ho antsika jiaby de bonne journée aby agnatana mba samby ahitany meva ndraiky hanana fahasalamana feny bonne journée de anohin'ny semaine ty koa amin'ny weekend koa fanazava. Za mangabaka non-trano lela be tsy mahavelon-tegna vilo mimbiavy mindolo am-po za fa tsy mire anao lany